күҥҥүнэн. Ну что, Машенька, готова, да? Только вот это и все? Төрөөбүт күҥҥүнэн. Бір көс төрт бес алта этте ағыз тоғыз он. Төрөөбүт күҥҥүнэн, төрөөбүт күҥҥүнэн, төрөөбүт күҥҥүнэн детсад, төрөөбүт күҥҥүнэн. Биир, икки, үс! На на тарарара та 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 тан та та тара тара та та тара тан та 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 ха ху ха ху ха Былыргы булдьах таажыларын быралыйар бырман мында торукко Саамай сөбүлээбит кинилэри? Атын кэскил бастыгы иккиһэ, хаама-хаама үчүгэй. Уонна детсадтар уолсан таһыртаабыт кинилэрин барытын көрө сатыыбын, үчүгэй. Атын туохтардааҕар кинилэр кэннэрэ быдан ордук диэн саныыбын. Кэскил хаамай хайаабытым гектар уонна туох эрчим аны ким кирсэрдэ Аны аны ол кинилэр эмиэ сэргии көрөбүн мин. Хаама сөбүлээн көрөрүм диэн ол баар детсадтар. Комедия буолар үчүгэй хахалыы комедиялар. Оннааха дьоно бээлэр инник айан оҥороллор үчүгэй бу. Гектар диэни көрбүтүм үчүгэй баҕайы этэ. Сөбүлээбитим. Аныгылыы көрүүлээх уонна киһи күлэр даҕаны барыта баар диэбит курдук. Аҕал илиигин! Драка так драка буолла дии. Өссө улаата турун, элбэх кинэтэ таһарын бары биһи көрөрбүт гына. Айа тылынан өссө да. Кэпсээттэллэҕинэ аҕалдарыыбын. Үчүгэй баай киинэ ахтар. Үтүө киһэнэн сахалы киэни сэргээччилэр эфиргэ кинозавод бири. Бүгүҥҥү биэрибит детсад бөлөх айар үлэтин уон сылыгар ананар. Онон көссүҥ, биһи студиябытыгар детсад уолаттара. Бүгүҥҥү үрүлээх биэрибитин оттон саҕалыы этибит детсад айар бөлөххүтүн тэрийбит уолаттартан, Диматтан, Алешаттан, оннуттан Роматтан. Тоҕо бу детсад диэн буолбуккутуй, оннуттан детсад хайдах төрүттэммитэй? Детсад төрүттэммитэ диэн оттон бу туох буолла? Дьиҥинэн олох бастакы ыала хадааччыта улаатна этэ. Биһиги буоллаана мустаммыт туора үчүгэй маннык туох тэрийэриммит бу Дималыын иккиэн көрсөн сүбэлэһэн туохтаан концерт тэрийэриммит. Үчүгэй баайым. Ол концертпитин тэрийэрбитэр буоллаана как раз мин оччолорго бу Ромалаахха педагог быһыытынан сылдьабын. Оччолорго Рома хас курса этини? Үс төрдүс тугуш. Почти бүтэрэн. Шепканы бүтэрэн кэлэат. Да, шепканы да бүтэр бүппүт уже номно хас сыл бүтүр сыл буолбут этэ деп чолорго китен жалтаға булла. Оны педагогтуу жабын. Оны педагогтуу жан буллана фехтованияны берер этим. Аны теп бирге этюдтерин оҥорор этибит. Ошону көр күлүү баты болар этэ булла. Инне гынан бу шөп баһаҥа уолаттар бааллар диэн давай олору эмиэ кытыырыкка диэн бастаан шепкиннары барыларын мунньан дии дима. Онтон өссө бу Ромалааҕы онно көмөҕө ыҥыран оччолорго өссө Рома оҕотох буотах Саша диэн уоллаахпыт дьигинэн өссө биир. Онтукабыт буоллаан эйдэмнээхтик билигин туохха Нерюнгрига режиссер, артыыс быһыытынан ынырык таһаарыылаахтык бэп-патик үлэлии сылдьар. Уолбутун ахтабыт аҕай. Вот. Онон да курдук кэнсиэр курдук аҕалаабыппыт. Онтон ол кэнсиэрпитин бол аҕалаан бараммыт дьигинэн бүтэн тарҕаһан хаалыахтаах этибит. Ону буоллаа хайдар бэп-патик табыллаабыт энньэ гынан Хадыр өссө оҥоруохха наада эбит диэн буолбута. Онтон аны биһи туох булахпыт все-таки артистар булахпыт. Биһи кимде киинэ устубас да, онтон небинейдээн Уопсайынан бэйэбитин уһуллахпытынар уһуллуһукпут уһулуһукпут диэн сыалтан диэн бу кыһалҕаттан кэлэммит сценарий кудааппыт онон Костя Барашков тиэммит туйма фильм диэн баата чолорго тиэммит кэпсэтэммит давай бииргэ суохха диэн ити кэскил бастакы чааһын бу манна бу олорор студиябытыгар бу бу тэрилтэ Хаха НБК каналыгар кэлэммит кэпсэтэммит сериалга бириэмэ биэрбиттэр биһиэхэ. Үҥкүү буоллахпына кимиэхэ майгынныаҥ а? Мин сыскайда курдук буолуо этэ. А, о, кимиэхэ? Хоке Кортес. Билио. О, испанец үҥкүү Детсад диэн аат хайдах кэлбитин? Бастаан былаана эдэр саас инден, балаганчик инден тыллар киирэлэр этэ. Онтон былаана биир үтүө күн детсад диэн ааттаммыппыт. Ону былаан дьигинэн оччолорго ким баар этэ биһиэхэ? Бар дьон эргеме билэр киһитэ буолуохтаах. Сергей Егоров. Сергей Жигорев диэн. Биле оччолорго эме тыйдалох өрө көрбүт уол этэ буллаады. Тайна Чингисхана хуллан. Аха, ону ол киһини кытта баар этибит, бар бииргэ этибит булла. Онтон ол кини токуйдаабытын. Давай детсад диэн ааттыахха. Дети. Ох, дети деген ботах, просто Дети детсад. Саха театра буола илик. О, детсад Саха театра буола илик. Онтон ну булла мен кэргэним эппитэ. Иза. Дьиэбэр тиийбиппэр буоллаҕына, ээ тоҕо оттон туох буолбакка диир бо детсад буолбакка детсад диэн да чоно хаддара биле дети Саха академического театра диэн тахсан кэлэр диэтэ. Дети сатиры. Гениально. Гениально буолла. Харазы кэлэн үөрэ көтө кэпсээбитим. Инне гынан бары уруйдаан халлаан дьэ чоҕуна уол хенде үһэттэн бэйэтэ хайаабыт эбиттэн буоллаа дии. Уонна маайга Маннык аттарыктаах Хас это хүббет үдүс хүбалтыс. Тэ хүбалтыс маайга бастыы концерт буолбута. Оччолорго шоу диэтэххэ улахан күндүк шоу оҥорон таһаарбыппыт. Саха театрыгар улахан шоу буолла дьыбыт. 2006 сыллаахха. 2006 сыллаахха буолбатах шоу буолан ааспыта. Диэххэ. Диэххэ. Уон сылааспытын кэннэ. Той аяқта киһи ол иһин этэрди. Күн эһиги бу айар бөлөххүт 17 уус-уран киинэни хулантарар. Ол инитигэр эһиги кылгас ити тэттик киинэлэри устар этигит сериал. Кэскил обраһа хайдах төрөөтө? Кэскил обраһаттан Мишка төрөттөҕө дии. Ол обраһы би сценарий бастаан хөрүөрбүтэр били үһүөн хуруйар этибитэ. Ону бастакы чаһан токуйдурбутугар били Мишкаҕа наан хуруйбуппут хин би потому что хөнньуохтаата. Ону ти обраһа дьигинэн Мишка эрэ буолбатах, итини Сергей Потапов төрөппүтэ ти обраһы дьигинэн. Хаамай хаҕаланытыгар. 2005 сыллаахха Сергей Станиславович Потапов спектаклинэн Күн айыы оҕото диэҥҥэ онно оруол толкуйдаабытым. Онон ити кэскил курдук. Ону сайын Дмитрий Шадрин холонон көрүөххэ диэбит этэ. Дигинэн маннык аатырааһыҥҥа баҕарбатахпыт просто маннык маннык артыыстар бааллар диэн холобура бэйэбит мэниктии таарыйан кыракый короткометражный тэттик киинэ уһуллахпыт диэн. Так. Молодой человек, вы ничего не перепутали? Нет, ничего. Хореография там, следующий кабинет. Да. Вот. Погодите. Спасибо. Киттан тахсар оруол. Холобура ити кэскил оруол обраһын оҥорорбор өр баас сиэркилэ турбутум. Сиэркилэ туран баран бу киһи хайдах пластикалаах буолуон сөбүй хараҕынан мөлтөх дуу, уһуох дуу, сутуулай дуу, эбэтэр наагалай маннык сылдьар дуу диэн холобура ити пластика өттүнэн буоллаҕа дии. Онтон уонна өссө элбэх толкуй диэн внутренний бэлэмнээһин буоллаҕа дии оруолга. Уонна ити хайдах саҥарарын текст ааҕа олороҥҥун хайдах бу киһи тоҕо саҥарда игин диэн холобура онтон тахсар. Образ оҥорон таһара буолла. Элбэхтик толкуйдааҥҥын пластик өттүнэн игин. Уонна элбэх ити биһини үөрэппиттэрэ наблюдениеҕа холобура бу киһи хайдах киһи хааман иһэрий диэн холобура били бу олоҕо үчүгэй дуу, олоҕо ыарахан дуу, ыалдьар дуу, доруобай дуу диэн холобура ыраахтан көрөҕүн уонна ону бэйэҕэр ону хатаан хатаан кэбиһэҕин төбөҕөр уонна ону оҥорон таһаарар буоллаҕа пластилин курдук. Онуттан режиссер оҥорон таарылла диини. Эргейтен биһиги көҥүллэппиппит дигинэн. Батаабаптан баһаалыста бу образ таххыбытын биһиги маннык передача ону баас туттабыт да диэн. Ону Эргей чааһыгар орто үрдээх туох киһи куруук биһэ көмөлөһө Вообще Эргей биһи олохпутугар дигинэн бу детсад детсад буоларыгар эмиэ ону маны гыммыта элбэх. Так ити эттэххэ биирдэр Саха театрга репетиция диибит хэп 10 чаастан буолтаата. Тиийбитер буолбата. Хаддар гынаммыт туора биричиининэн бүгүн репетиция буолбат диэтилэр хасын кэлэр диэтилэр. Онон биэрдэ бит алып туркөннү. Очолорго би общага олоробут. Эти 14 корпус олоробут. Онон улан ол орон баран иһиммит биир тугу көрбүппүтэ. Дьон хадда сценарий хуруйалларын көрбүппүс. Мындык аан быһынан. Аа, дьэн бассин худурго осабит диэбиппит. Оны общагабыт эдде бат яллакпыт. Туунакпыт дьоммут суохтар өркөн хоһогор олорор. Өркөн хоһо кирематчына туора хуруйабыт то диэн вопрос киирбит. Интах ыламмыта чэнэтэхэ. Ону ровно аттыбытыгар оҕолорбут боростуо харандаас сытарата уонна формат А4 сытарата. Оҕолоргут киэнэ. Аа. Аны бар булан биэрбит аттыбытыгар барыта. Ылан бараммыт бу төрдүнчү мүөдэһигэр буолда. Час эбиэккэ ылыты дьоммут кэлиэхтэригэр диэри. Оҕолорбут амма кэлиэхтэригэр диэри үс сериятын хуруйбуппут. Разу на месте. Ити туттарсарын туттарсарын Уориахтарга түбэһэрин? Уориахтарга түбэһэрин. Ити били милиция сыҥатын, ППС сыҥатын уонна ити стройканы. Стройка кэнниттэн. Дьэ, ол кэнниттэн көҥүллэтэн, саҕалаан, ол сценарийбытын тута сылдьан, онтон дьэ урумалаахпытын бары мустаммыт, халгыы ити ниндзя тугу нуруйан, ну, ну, халгыы барбыта дьэ. Ниндзя. Алло! Докторгутун хомуйуҥ. Уларты! Уларты! Този! Масы бутаты а? Онят, онят, онят. Сделал девять! На как баятыр, а? Улахан кино киирэрбит иннэ туохтаата, рискованно этэ хатте. Дьиҥинэн буолар иннэ биһиги улахан кино киириэхпитин улаханы баҕарбатахпыт бастаан. Биһиги чуобата сериал устата дьиэхпитин баҕардахпыт. Ону буллаана биһиги ыарахаттары көрсүбүппүт. Били туохха ылсыбыппытын карата өйдөөбөт эбиппит. Биһиги где-то үс үс түт серия бэлэмэтэ ди. Онон ВК-ны кытта шөшө договор түһэрсэн хайаан игиннэн бу сериалбыт не көстүө диэтэхпит. Ону ол нэдиэлэбит начаас ситэн кэллэ. Аны ол кэнниттэн үс эрэ серия бэлэм булла. Отun, о, о, начаас ситэн кэлэр. Бону биһи туохха киирэ албыппыт, короче. Биир нэдиэлэ уһулабыт, оны хараас көрдөрөбүт. Онтон кэлбит нэдиэлэ уһулабыт, онтон эмиэ көрдөрөбүт. Уһулабыт, көрдөрөбүт, уһулабыт, көрдөрөбүт, уһулабыт, көрдөрөбүт. Успейдаан монтажтаан. Биир сайыны боһуллахпыт. Эстаан бу вообще. Просто ыллаабыппыт, кыһын Били кыахпыт да тиийбэт буолаалбыта инньэ гынан буоллаана интэриэстэрин үрдүк күүрдэ бу каскилбек ханна тиийдэ тоҕо көстүөх буолан хаалла ханна барда диэн ыйытылас боҕото буолдулар ону буоллаҕына чэ кэбис барытын мунньан бараммыт конкретно уһулан бараммыт күһүн ону оччолорго буоллаана ким директор директор ким этэ дии Киринскэй Иннокентий Иннокентий Тимофеевич ону кинилиин буоллаана сүбэлэһэн баран бу пока сериал тохтотуохха уонна улахан полный метр гына клейдаан таһаарыахпыт да. Онно ол Дима тугу предлагайдаабытын бытта били. Саас тахыбыта ровно. Ну, итинне уже би номно үөрэнэ сылдьабыт, Москваҕа уже үөрэнэ сылдьабыт. Ол сайын сериалбын уста сылдьаммыт что күйдүүбүт Бэ бэ бу хаддара эгэ кирип пылаах маны үөрэммэтэхпитин биле хокпут диэммит баран үөрэххэ тутасаммыт үөрэххэ киирбитин все ол быһыгар. Ол сериал буолар би үөрэнэ сылдьабыт все ол быһыгар. Онно сылдьаммыт били манна кэлэммит Давай, манна все-таки ары дьоҥҥо тарҕанна быһалаах диэммит, киинэтэ оҥоруохха диэн буолбут. Эһэ продюсер үөрэҕэр кирдиир. Аха, продюсер үөрэҕэр. Бөркөннүүн. Ол дьоммут центральный оччолорго кинотеатр диэн аҕыйах этэ. Атын маны DVD формат көрдөрөр. Ону ол центральныйга кэлбиппит билэрдии, чугастыы тоноор көрдөрөр ба. Аны Александр Джуревич биһитини өйөөн көҥүл биэрбитэ. Ону биир договордаспыппыт бу. Аны эппитэ, сериал хардах, сериал бу бу киинэни ким кэлиэҕэ диэбитэ. Ону баһа себе шансы берин баа кэлиэхтэр хими бары успейдан көрбөттөхтөрө буолуо диэн. Уонна договорбутун еще баһырыбыппыт. До 30% снижаемости аудитории сеанс снимается диэн. Түөрт сеанс биэрбиттэрэ. Это второго мая, ыам ыйын иккис күнүгэр хагалаабыппыт. Уонна ровно бүт төрөөбүт күммэр 2 июля онно бүппүтэ. Ол договорбутна. Ол иһин бу дьиҥинэн биһи Кэскил бастакы пиратскай копиялар. Саха бастакынан пиратскай копия. Кассетаҕа ити маннык малый зал баабатты ти центральныйга. Ол ону буллаҕына киирэннэр камералаах киирэннэр устаннар. Общага бар И так качество точно. Дигинен биһиги ити детсад бөлө холор киин остон хагалыырыгар улаханнык өйөөбүт дьоннор бааллар. Дигинен в свое время холор Александр Джуревич ди. Ити Александр Джуревичка биһиги макталбытын тердиэхпитин баарыбыт, онно кини үлэһитэ бар точчолорго. Эме дьон herге билер киһитэ, биле ким. Толян диэнтиде. Биле бизончик Анатолий Сергеев, Толя Сергеев. Оччолорго кини ол кини талааччын үлэлиир. Тропа смерти деген да. Логистиканы халайым билигин Москва прокатный. Ити кини үлэбит бихитин жээнеттакка бу кинени көрдөрүккэ наада биттен, үшөө биттен, норокка барыга диэн биле кини бәтин тылын этер булла. Инне гынан ылбыттар. Олор ара инне кимер хөбөлөккө бата бит олар багар бии онон үчү токтаан эти бит булла деп. Ол хим булланы мен акпарате үшөө бата каддара бәте бәте гердинник хим бир Джон Сергей өйөн да бу биги олора дицадер бөлөк кино устар жылга татардан өттөн никыртак. Онтон ким? Кайда келдик? Юракпын бүтүрөм. Сайын манна жол көдө киребин коракка. О жамын үле көдө Завоевать Якутск. Завоевать Якутск. Ана хайын мен тугун якпыны манна вайбер бекке өтүрөпкө. Келе бара кепсете олоромут районна. Өркөн оны Сандор ден кийини биле Өркөн дени билебин Сандору билбеппин жейбин. Өркөнү биле. Ры да жүгүрөптөр олар же. Киндер кино старый жаллар звукорежиссерге надиялар. Давай мигин билихиннер дим. Хеп телефон берин. Эриебин капсетебит. Давай капсетка жамалар. Хатыгын да хатыгын. Веремедим дедим да. Веремедим хатыгын не. Хеп бачы жаска чарайытка Чарайдын не капсет битти. Ана капсет капсет дирип бара. Оны оны мен оны сөйлөшүнө деген дибин. Очуларга биле фанкагын ханжа бул. Агам фанкагын не ханжа. Биле мороженое күндү басына алды чөбө. Оны иккен мутока биле лабо ой иккен олар да. Аны атын жона атлар болмасын тотчан. Магын витрина теге. Мына мына мороженое мына иккен мына бер банда оран кирип. Аны Ара кейбитин баша ханы көрөлүк бит болду. Баша билсерек бит. Аны бастыгы впечатление. Аны үшөт. Өйдүбүн алак. Ардак төтөр орто чолорго. Ливин. Ардак төтөр ара буларны мана гайдык остановка чуга хап боланы бир кап каратан остак деп шонак кийим ким болор булар. Аны кийим көрдү бәрен караган. Аны када Бини көпөк олор. Бини көпөк олор. Аны када кийим када хәрен караган. О, жабы. Када хатава тим ба жүйүн натибин ба кадыр. Хата укча. Звукорежиссер када магина ба. Звукорежиссер када магина ба дин дибин ба. Ада улаханнык доверие келбеде. Онтон билсең көчтөн кәшәттәк битте. Оны кәшәттән барамыт, ага батып, ол деловойдар бу бар шейло. Бие манныга кирсак битте, биле ханда маны биле манныга ол биле да здравствуйте инге же ханда так битте. Ханда ол хопар ол. Тут битте, так ани бу. Бет тактыр. Бир ол йөрәген бүтәрән кәллә, хабыс саңарды. Да? Звукач, звукач. Бир хада мен сразу хада диджейдер им бар. Хада оны мен генә представлять деген бар. Ара бакыл бит дальнобойщик олар булар. Онтон? Хатыгын да, хатыгын. Хатыгын дем булла. Чача маны көрөр оны тыгын көннөр ден туак мини-диви кассета бидилер. Чоңды мини-диви. Көрдүм ити туак ниндзя. Каторовна он мана кайда кына бунде, анта коровна саха театрыгар бир компьютерге келлерин оңор бит. Оны кырдык тыга көннөр тәтим көннөрдүм, а давай келен истин келлилер иккен. Аха, шуй бит, басты бит. Онтон билен салаты. Ол күн ол күн ол күнтен билен сагалаты бит. Докторге бараммыт, та. Бу бүгүн эле кийин эле бидин баратын өксүн агон тогугун бир бу бу кийин олар. Бу люди за кулисы не жаман этелер бу. Ким Семенов, звукорежиссер. Звукорежиссер бу батам ты бит артист. Бар. Углубленная проверка. Күстә проверка. Так, допустим, то. Аптечка. Аптечка там. Аптечка бар. Аптечка бар. Көтөр. Бар бу, бу, көрүңөр ба. Ча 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 на на на. Так, так. Огнетушитель. Во! Огнетушитель бар. Огнетушитель. Огнетушитель бар. Огнетушитель бар бу. Када кем эти? Када бу? Кимиңни? Када бу конкретно? Бар, кады бата. Тургунтас Баатыр диэммин. Тугун эдэ? Көҥүл Баатыр көддьөйдөҕүн. Ол кинилэргэ туохха наадыйды? Томороон тойон сарыкка ыытта. Онтон салгыы бастакы чааһа таҕыста. Онтон ханнык кинээкит? Кыһын тымныы эрэ дьоллоох чөҥгүчүгэскэ. Поиск радости. Поиск радости. Поиск радости. Эти кэскил кэнниттэн улахан ба проект буолбут. Онно улахан улахан баайы проекка киирэммит туох тикарасы кырытык кэһэбиппит. Бэлэмэ хоһойбут диэн. Уонна ол туйбутуттан кырытык опыт боотул быппыт. Эти поиск радости этэргэллы хаҥа туох уровеньга тахарга переходной переходной момент киинэ буолар тахар. Она би смело кидехпит сразу нуччылы кинега. Бюджет улахан это е. Бюджет Оччолорго Почти миллион. Хахыкка тугой тибинде. Гонорар Романа Дорофеева $1000 тем бар. Оччолорго тут тыгынчаны битеде. Ол жестко это хахыкка. Аны улана доллар. Доллар. Аны бир түрүн эме опыт технада ди бияк тойхана бара көрөлөрөн көтүк бу биле Ки умайар уйун буолтаах баханна киен табыллар табыллыбат онно тахсаргар эмиэ таххар табыллар табыллыбат диэн баар эмиэннэ. Иннеттен биһиги ити кинеме умайын турабыт үчүгэй баайдык эйдэннээхтик ити опыт булла. Ханда барта үчүгэй буолуоҕа. Его зовут Андрей. Он обычный парень. У него хорошие друзья, а у Макса классная тачка. У мамы одолжил покататься. Он ищет свою радость. Я все проверил, здесь радости нет. Не, ну он парень упорный, он все равно ее ищет. И ищет. Он ее обязательно найдет. В поисках радости. Просто я вызывал. Клиент? Да, да, клиент. Масна ким бар гона жора. Можно побыстрее? Я спешу просто. Я спешу просто. А, сейчас, сейчас. Там всю ночь там. Там этот, машина зверь. Водитель ас. Зверь заедает. Кыһын тымныы эрэ дьоллоох дьоҥҥо чүгэстэн эмиэ ыныргы чөй киинэ. Болар, ха? Бу детсад айыр бөлөккө. Степа оны егер калар. Ол. Бастакы холонулара. Мен Оны Ромалар кагалалар. Кинелери. Аны буланы бу жөндөр верне хажалар, Москва хажалар. Э, эребин. Да, хаңа жылла кине улуққа нада лох. Олох хаңа жыл туһунан нада бит. Та инде Кимни Дималын? Константина Дима манна режиссердүр МК. Оччолорго билигин буллаҕына билигин билигин салайааччы, билигин дизайнерская группа бутун салайааччы. Оччолорго просто Дима да булла. Оны булланы риддибит, жаманнык нада бит, маннык кыжык улаутта, улоқайын сценарий хуятта, хурьябытта, оны уларармыт, бу олатыргыт уларармыт. А то бу отырта кайда болустугут? Мен бу агики берне хажалар. И басты курса дапытны Ромалах бәс курса дейт та. Би төрдүс курс. Би киске кире пахразы. Төрдүс кис курска кире Ромалах бәс курс. Таламыт бәт болан бир Таланыры бәт болан. Таланыры өсө бибе. Тугуна басты курскандан туон яңайдана ни. Анна кинилер итер кинеге бастыгы образтары өтөрүт да. КВН көрбүт Рома. КВН көрбүт. Жюриге олорор биһи буллаана үөрөкпүт иһинэн команда турарынан оñооппут. Онтон дьэ ол Кэскил били сериалы уһулламмыт иһин уже келе бара дорообула буллакпыт жуну театрга практика дорообула буолла дьоммо. Били маннык аахан успейтан туттаха тутаҥ Оны була театрга били практикаланар тибит спектакльге массовкалыр ине тибит ол кимге хим бир бистер тибит. Онтон дьэ ол Рома келен баран этер булла. Давай маннык бар, маннык бар, уолта кеме кәсәбе дә бихит успын ике уолта баллар бит, шу уолта, та нормально, да де. А, вот, нормально, нормально, он улет, в смысле, короче, хо, хо, ол, ол, инне дә. Онтон? Онтон жок кыһын тымныга атчымын ким обраһын. Ынырыктаахай съемкалар болбут туран да. Тиба туох бар. Допустим, өркөн бу Ромалағаттар, Рома буолаттар этэ. Тымын дальше оттон бу онтон кенниге көрөн экат буолаттар, буолаттар эллер, буолаттар оолаттар. Ну, хаддар ник биле. Цепочка. А, цепочка бар не. Чаласа. Хүрдән ырхан эдэ. Бастыкы ухуллар кине деп. Үксүн булганы түннер хулбут кине. Биле би үйөрнө пакын. А, үйөрнө онтон булган киһә 5 алтылар диги бүтән барамыт, доширак сен барамыт. Аны аппаратурабытын бартан ылабыт, оны маршрутканан. Туох ба камера, туох бар вокум бартын, сүгән баранжа. Оны барты биле бу олаттар да хүрәле көдөллө булла товарста диелере, театр иһиге, тагар, хар аптеканы кепче таккан. Оны тахажы хулабыт, төттү бесті лампалаппыт. Ол лампабыт тураран тölürü калам поу Поускан хапы баралы. Баттата дейін Лампа кычата хомьёксын, аты үс лампа, төрт лампа қалды. Поускан үс лампа қалды. Ча болу оло. Бала маны кычата кычаны кычата чугат чугат. Өссө бир лампа тымныттан кая баралы, тоға баралы. Икки лампа қалды. Ча давай давай олох кыра қалды. Ол киноға ким режиссердабыты? Мен режиссердабы. Рома Дорофеев басқа Ол хил лампа Аны ти камера тағаны ол камера кыһыл ота тыган турар бытта. Онны кеме GVC камера кыһыл отаны. Химир хулладан биле кихе кара бара турар маннык биле көрө турар. Элбэх патык ник Ми хонны хуга чегине такка. Партнерым мөлтө хуга чегине. Карай баа көр бүтү. Этте хонун бүтү кийден. А, дигинен батран деден бүтү такина. Бири гата соголлан алды. Онна хеги ити байнайда холаттар эхи образка тинне төрүр. А, биде атчы мунны ким ден ити образа төрөтөр. Атыкен никеме туспа кине болан тахыбыта. Байна баабуллакына хет. Бу оҕолорун кэлэммит үҥэ сүктэн эрэбит. Туора хараххынан көрүмэ да. Саамай кэрэҕиттэн күндүгүттэн биһиэхэ бүгүн баһаалыста кыратык мичик кын. Дом. Сара дачат. Алта айттым ке. Опа. Хеп боло бардыт. Эптена. Те буну баһаамы главное хеп. Бу күнүнэн элер чөтү маннык үөрүллэ. Ту күнүндө бу да. Бу тили сыбадакка шүйөн буну. Ото бян тоҕо туокун да. Ажба, аныско. Здравствуйте. Здравствуйте. С наступающим Новым годом вас. Вас тоже. Можно мне, пожалуйста, одну резину? Жевательную? Ну, нет, спасательную резинку. Эластичный бинт? Нет, охраняющую, охранительную от болезней. Жгут-то. Гондон. Агастагы один. Хорошо. Все, да? Все. Спасибо. Дивади, туга караханна. Онна жа ол кыһын тымныта саҕалаан, онтон эбиэссе же бу үөрэхпитигэр артист идэтин баһалаан, театрга спектакльлэргэ оонньоон, бу киинэҕэ сыстан, кыттыһан, сценарийга онтон киирэр буолуппут уолаттарга тэҥҥэ токкуйдаһан. Биле хаддара чуба түгэн буоларта өскөтүн биле бары муһуннахпытына химир күлэн үөрэн тугур токкуйдаабытынан барабыт. Ким эрэ тугу эрэппитин халгыы хайыннаран олох фантазиялаан кэбиһэбит, тиэрдэн кэбиһэбит. Онон атын дьоҥҥо холбор оннук буолбатах. Ол иһин бу химир айар куттаах дьон туспа быһалаах бэйэлэрин өйдөһөллөрө. Ол иһин бу тачээнэ Или хаңар кеми музыка холбарыңа. Бу билин күлэ ити холбор энник олорор. Ити атын дьоҥҥо энник буолбатах. Биһиэр дьоммут эрэнник. Ону Ону хатты билэр бар кинерге мен. Уотаба махтына, да, уотаба махтына кум бааран бу түгэнэ туханан, бу бары бииргэ шыбаата тутуһан дьабытыгар. Тоҕо этэргин хим биэр бу хамаанда диэн хамаанда булла. Табырдыбыт. Канна? Птичка. Тугуна? Автобуһуна. А, сайыккады. Майыттан наглы бит жаалам күлү. Номер. Хамер, хамер бүтті бу. Хамер де. Ха? Отара ча, мин шоу да мантыки, ха? Ким басы, кистамыт. О, кәлә. Дәм барды. Давай. Привет. Привет. Ким? Ким? Кыын кайра уллуйду. Бу мен кыймын. Токтары билин калем. А, красавчик, дай пять, а? Пять деп бітті. Ә, бакимчик, блин, аптекага токтуам, сейчас кире жара. Хайы. Байлай битер да. Кирен лымба. Эми мен лабында. Да мен хылана масына орын бар хадемне да. Резинку. Тукля. Уллым мен. 15 соковойка. Эше тоқтен бар. Эти көддү тиди иккен. Ди онто кескил икки сәгә кирелер иккен. Оны күрдү холга бер. Абан онда банчо я. Абан онда банчо. Жо, ити убайна диет ди. Бир холга бир мишкалын. Оны буллана, ти Бу между прочим. сакынак бу урумылы холга да. Итрине. Итинде буллана хоп. Бен хоп. Ол икки икки болан тардыһан барар будул как бы питин ди. Мен туйта бен. Абан онда банчога буллана бене биле маны юмор бут. Эти интерне байты эне ме карты кепсан хадды канады. Бене бу Дима, миэнэ, ол Мишка, бу Рома юмора буоллаана биле туох Old school house, хөп, биле туох дииллэр. Сахалыы баһаар үчүгдүк. Ол ата була туох, биле биле театральный house була, биле барта действиеннан, да, хаддара действиеннан тугунан деген. Онтон буллаана Именно бу тыл юморыгар үчүгдүк кирелик этибит. Кескил икки шагар диэри кинилер бидин көрөрүң хөп. Барта действие. Хөп, ити тоқ добра ин хөп. Тохта. Хөп, онтон буллаана Ити мин деге тамнаттанырар була. Онтон буллаана бу икки эдер чаттар киреллерди. Именно кескилге буллаана бу киндер туу келдереллер. Хака тылын юморын келдереллер. То есть буллаана онна аңардас действиелене болбакка өссө тыл онюта кирер. Хепте. Инне гана бу жикти бана тенденция баран хер. Онтон салгы буллаана уже бу бурохалах мен карап ганялах кереллер. Батты ди. Киндер булай ме тугара саңана калалар. Биле туу киндер бу уже бия туга калбыттыра. Тук теке баран кирен бар бу чехне такка. Кенники боллагана бу Игордах Степа келбеттерин кете кенники кадара юмор бу чернотатыян кирен бар бу биле. Кара караран кирен бар биле. Онтон буллана бу бурохалар Секс байран хаглан. Интер хаглан уже уже караран кирен. Беги кине бите никтен тыл Онтон буллана уже бронялах ганя керелер ондан тугаларын булар эми хагаттан төттөрү тугада харалдар биле. Төттөрү киндер гене ме эме сырдык рас соғыс этти. Олен бу биле туара баланс бар этинне. Инде көстөрө. Бега максималный киддак токпут юмор битен ханды. Кредиттен боско берилет дейт. Ха мы. Хатта энник тылын биле. Аны туран балар. Потом хамы максимальный. Хо битарына. Эти кескил два того прокатывать дириде. Итинде боланы şu бай биле iki дуя таныр. Өз боланы Мишалах Дима дуяттара. Оны булланы Степалах Игорь дуяттар. Оны иккен атында атында гонюлар. Бу балар боллагана биле урукку биле действиенде юморынан киреллер. Баларын баларын бол тоғы булыр гылы. Биле көлөнө көлөнө юмора болла. Батта ди. Мантыкан боллагана биле туг юморынан киреллер. Тылан юморынан киреллер. Инне гана бу жикти ба Көрөчлөр бите мен кеңетен бербит. Мен кадыр каңан бербит. Инне гана биле туг. Единоборство була. Итинне чөп ба аны туг бар. Именно тикинага биле ванны тора батыл курду билен. Кихай белемнелер типа та ким дуяда хасын хинус тавыт хасын хинус тавыт жана белемнени баба жа. Шин ката канары. Эти туум коронка метеди. Кандай коронка сайын түрүм. О, системе хореография кранна кирис будум жанна. Инин күләмин. Оттунна. Анна олтар доктор дейди. Утаман Адин көдөр. Отто хотя бы никым кыны кынын. Вот мен аты стиль болған. Стиль. То стиль ол театр. Туак. Сөз кариза кене. Жабым, кымыстан башы өлөспүтүм ба. Чакыры шептина. Аз мустагын алыпты. Саба. Онтон халгы Онтон кинилер де тахсан бараллар. туох детсад клаб ден арылыбыта. Арылы хадибыта. Чернышевского улусага клуб. Били комеди клаб көдүбүтэ онна жа хаңы болаттан нарла дем болбута. Оны буллаана мен харазыбы прохла мен кәр ханы бебидим той терген олунна бихи саха кывыңга кисер дебит на. Кинлер ка вахтты якманлактар бихи баянында батыр ден. Онна жа ол кастюм оңорпут. Баһы конкуренттер бут. На булар гитти кисер. Бунна. Да бунна ала дем. Хамы бу бой бере команда бут олар. Эпитерин курдук Степала кыттеңге кывынан шө бадык ойню хыртакпыт онтон арай бидде үөрәкпиттен биден истәкпинә. Биден истәкпинә Степа рем. Четверге кәләгәт олох киһә үскө дохаскы да инде курдук. Беске беске. Оны тиеммет оло били бар минитюрлар бунун кырдыр Онча бар. Туох бар олох. Мунньуллубут минитюрлар бутун бардан. Бар Туох бар деп. Онголор оллар жакайды биле. Чакадырың эре чайдактыр иин оло. Онны маны тулалар олар хепте устулга өссө. Ана Мишка кирен келле олох бабшы таңара. Аны булар мен мен бихи кен. Мен аны да күйү бага биле. Эрнедам а Курта ота бала деменин дам де. Эрнереме де де жонун топ калатын ол кенде туруп. Мен күлдө роха күлөгөн дейт. Бары мен жүрдүм барды. Барбытын опунун олох. Да, биле туохтак арича биле туохтак маннык динамикалаах боларын курдук мөлтөхтөн хагалык хайын диye курдук болду. Олох булан багата икки ма. Давай маннык не маннык не хайын де. Көндөрдүбүт ин жа. Бара бит ин диye курдук болду. Аха. Тутан эребит. Онтон үстү дөрдүстү миниатюра жа олох күлөн того бардылар. Олох жа онтон арыллыы хайдагара арыллан. Уоттар еще юки да, нормально юкит. Ин туара тахарка бит хиттен ин диye Пластилин, пластилин бар эбит. Оны курдук кирдит, онны ол клубка өлөлөн хагаладак битте. Онтон харазы олаттар бары туха көңүл багытыга ди. Ол жай. Ыяктары, урулары, онна төрөбүк күннери, териячы, онна ытачы, эги волгу. Аяр батыр. Батырдар. Өссө батырдар. Келер онна. Батырдар, батырдар. Бәдин жакчы батыр бун денер ки, саатар бир үңүлө кабатар батаста болукта. Аяга кайтым да көрбөппүн. Оны бәгин батыр бун дегенде баскаттар баккы бута. Өссө? Кетинче бута. Өссө? Сугу болу дегитте. Көрүмүтүй бу. Бачылыган бата. Көрбөкүн да бу. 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 Тура тер тура. Бу. Токуну бу. Батас. Батас бола. Тула жаманнан тока келди. Э, арба, эе канан. Ага балыктан тоска тиилибит илжит. Илжит та. Мара, бу будан жогорда. Улаханның тургуча. Оннок. О, таннары тут аджар. Ах, Мара. Ите, гыба. Ута бар. Үй. Көрүтө үй дейди. Үй. Бар. Г. О, жа. Эриддики. Тара. Чах. Г. Г дебитим бута. Бар. Үй. Жа. Жа. Жебит, ж. Жа. Мактал жоңгу тихатан акпаттар. Манна суруллу бут. Ага баалык сооток кыһын көрдүр кемгитигер мигин арылжытынан ыппыт. Өдөтүгүт? Туй олата хадах. Өдөбөтүгүт. Олата мин эйеке. То йоммун. Өдөннө? Жакчы да ол. Жакчы болумуна. Мэ агы то. Мэ, мэ ах. Мэ ах. Аргы. О, жа. Жа, аппаян бары тура кот онна барды быт. Чобугуру хутия. Коддохуна каддар салгын бар кейди болуптар. Сүтүгөр кытты бар ди салгыны. Жаганы. Нягынан түһен аңатыгыр эме бар. Салгын да салгын. Эти кийин ат өссө фестивальга баран кыйын хотон кирбите ди. Дима бәң айынан кирбитин бараңын Москва көтөнгөн көрдөрөн кирбитин ди. Ол кемге мен ардага улладжым. Ардага улладжым. Тамака улаханар улаханар ки. Аттан о мен республика масштабы бота. Россия масштабы. Кастина астын денің рыллалар әнкөтен қалаған, олықтарын қалын барандар қайықтыры тұсталар бұлар. Оны дивине. Бile нырыттык сценарий барты сурьолор бу. Почти уже билем нәти биле редакциялар бу. Ол редакциялар дохпутна ровно ол Талькова Татьяна деп биле кастинг менеджер дерер била. Әриен барта биһиги норолгалды бу тасыран өйүн Москвага көтөн кел разы таңаскы неге мәрі дип каяк бу толчу биле ханды дем бул. Оны бу сценарий токудан бу уже улы бар аралар бу байын. Так, ну мен хайып болдум те. Москвага Мосфильмге улы бар бол. Товар струсары. Бардың ә. Аха, Республика таханнара. Хо, оны харазы буньяк маны каялар. Биле маны маны төкүнен олар док битте. Харазы маны араксан барып туспай көтөкүн я. Хо-ходан хала. Билербинен бу Михайктан хаста дегелен ылжытты хиджибикот, онон өйдүрбинен эһиги кийне ухуларгыт ухулоқот сценарий хөргүтер фишка турарап течигде күлер сирдере. Бастан табар этибит диэбит диэбиккит онтон таппат боллубут жомбут оохту күлү хоохтаахыдыргыр күлер боллар денеме түгеннер баалар этэ. Кескил ки часка оннугата. Ди фишка будын биле та бии көрөп була залга конечно наха күнэ жапыт премьерага те основном хаятачыбыт или ити улуска бардакпытына. Улууска ити барабыт киинэбитин көрдөрө. Дьэ онно үчүгэй туох барааччы. Үчүгэй туох били тест. Дьэ онно били бэрэбиэркэлээн. Дьэ так, дьэ ханна урбуппутуй туохтарбытын диэн. Так, ханна олох хой баһыгар алаада сиги буолар, хорох-хорогор разнобой буолар, хорогор табаҕын, табаҕын, табаҕын таппаккын, бэйэҥ бэйэҥ буолар. Отто күн бүгүн хайдаҕай? Ол турарбыт фишкаларгыт табыллаллар да, дьон эһи турарбыт сиргитер күлэллэр да? Күн бүгүн отто хин табыллар аха. Табыллар. Хин табыллар. Хин табыллар. Аны кырдьыкты бар, аны биир Дьону аны маннык тен, аны эти мет уратылаах бол. Дьону күллэр хатаан киин устар диэн эме атын була эти туһунан, хэп. Ити күллэр хатаан диэн А, ити атын була, хэп. А так бейхадыр бу сценарий диэн бей конечно тох атын форматтаах устар дебит. Хэп тох тен ити били сценарий чаһа кирдэхпитинэ бей сценарий биһитини рамкалаан биһээччи. Биһи хаддар бэйбит испиитин такааччы ти били. Ону биһи бу барар барыа дуо индиэн токуйдуоҕа. Барыа дуо диэн ити үһүс харахтын ааттыы хоҕар да. Бу дьоҥҥо барыа дуо индиэн. Хаддар биһи итини процесс кэмигэр тумнуллалар. Бастаан тиһимэн токуйдугун токуйдугар эрэ бар. Бу идея дьоҥҥо барыа дуо диэн идея эрэ. Сценарий иһигэ киирэҥҥин бу барды барбат түөн ити ари атын оҕус. Ити монтаж кэмигэр. Да, монтаж кэмигэр эрэ ити ханнык эрэ туора киллэрэн киллэрбэккин. Ол эн күүскүнэн ииппиккэр махтанабын дуо? Мин ол түгэни билиҥҥээҥҥэ диэри өйдүүбүн. Ол ханнык түгэни? Билбэтэҕэ буолума! Эн дьаһалгынан боотурдарыҥ биир аҕа ууһун имирэспиттэрэ. Ол саҕана кэмэ кэрдиитэ оннук этэ. Ону тэҥэ күн сиригэр көрдөрбүт күндү дьоннорбун ийэбин, аҕабын мин көрөн турдахпына суох гыммыттара. Ол иһин эн кэлэр кэнэҕэскигин, эдэр ыччаккын имири эһээрибин бу баччааҥҥа диэри эн этэргинэн кыйбараҥса буоламмын кубулуна сылдьабын. Дьэ билигин көр, дьиҥ бэйэбин Көр! Эн чороҥ соҕотох кыыскын. Туохха да буруйа суох тапталлаах балтыбын. Эн чыычааххын. Бу күн сириттэн суох гынаары гыммыппар илиим барбата. Мин эн курдук тоҥ сүрэхтээх буолбатахпын. Бардын. Дьэ көҥүл баатырдар уһулнулар, баран кыайан хотон кэллилэр, онтон ханнык киинэ кэллэ? Күһүн көҥүл боотурдар уһуллаллар. Онтон кыһыны туораан баран раза саас. Саас, аха. Ити киинэ мин мин образование заказ это. Бастыгы бастыгы госзаказ булар да биһиэхэ эбэтэр хайдах? Бастыгы госзаказ бит Бу мин образование тугунан заказынан туох это булла. Орто үөрэхтэри били таһарааһын дьэ. Таһарааһын дьэ. Били Ону бии имиджевый киинэ. Ата мен это куда тахпыт. Аны биир маннык киһи хуохта. Бу киһи сценарий бу деген бары оҥорол. Онтон режиссерынан мин билэрбинэн Рома олус үчүгэй устар. Онон бу уолаттар эмэ кэлин холонор буоллулар. Бу өтөбүн. Бу аттыбар буоллаҕына мин кыыһым Ира диэн билсэн кэбиһин. Чой баки. Биһиги Иралыын иккиэн профлицейгэ үөрэнэбит. Тыл бэйэ-бэйэбитин өйдөһөн-өйөһөн сылдьабыт. Кини миэхэ ардыгар уруокпун оҥорорбор көмөлөһөөччү, но биирдэ эмэтэ таҥаспын түптээн биэрээччи игин. Оттон мин киниэхэ буоллаҕына хайааччыбын эбит. А, ааспыкка мин полкатын оҥорон биэрбитим киниэхэ. Мин дьылҕабар олуһун диэн махтаныам этэ Ираны көссүүппэр. Гынан баран хас биирдии киһи олоҕор эриэккэс эгэлгэ түгэннэр баар буолаллар. Ол түгэннэр ардыгар киһини үөрдэллэр, ардыгар хомотоллор. Гынан баран интэн чаҕайбакка диэки баран иһиэххин наада. Олох диэн таайыллыбат таабырын, арыллыбат кистэлэҥ буоллаҕа дии. Онуттан туох буолар Барыта үчүгэйгэ буолар дииллэр дии. Отто кырдьык. Кырдьык оннук ээ. Барыта үчүгэйгэ буолар. Олох диэн тугуй? Олох диэн тэбэ наһаа элбэх кэпсээргинэн быһыылаах. Кэпсээни истибиттээр көрбүт ордук буолуо. Арай биирдэ. Эдэр уоллаах. Эдэр уоллаах. Пока кэлэн олорор дии буллаххыт. Пока туохха да хулла илик, ханна да хатта илик. Хайын Айсен Лугинов буллаҕана бу детсадка кэлиэн иннинэ урут Системаны спытки буйжар, хоҕотох кэлиэ. Биир на кандидат партия хана. Саха дөрөтөрө компаниятыгар урут түндүктен оҕо биэриитигэр кинини Компот диэн киинэҕэ олус үчүгэйдик олус үчүгэйдик чөчүөккэ ролун толорбута. Аан бастакы рола буолуо киниэхэ киинэҕэ ону тэҥэ буоллаҕына кинини өссө көрөөччү тугунан билэллэр олоҥхолуур этэ. Бэт үчүгэйдик сөп. Манна театр Ол запистары биһиэхэ манна туохха архыыпка бааллар. Хотору-хотору дүҥ-дүҥ хостоон көрдөрөөччүбүт. Мен өйдүүмүн оскуола хартыкпын арын ВК киинэ кэлэ бо компот те. Оннор чүчүөккэ тахан кэлэр кыра оҕо хириэ барта онно компот тиир биир оҕолу. Он тугун мы айсен эбит. Мен оскуола дьамын кинини же көрөм биле. Кинини. Оттон мен оскуола дьамын бу өркөннөөх ыллыыларын көрөр этим. Уонна бу киирин бу маннык олорон диэн. Оттон мен оскуола дьамын Мин билэрбинэн кини булана бу Саха театргар оҕо сааһыттан нүрүлүөн баҕарбыт сөп. Итиннэ тура хаартыскаларгытын көрөмүн булгуччу мен хаартыска мынна баар буолуо диэбит сөп. Баҕа санаата туолла. Онтон детсадка хайдах кэллиҥ? Бу 2015 сылга туох буолбута? Саҥа дьылга бэлэхтээ диэн шоу буолбута. Хөп. Онно буллаҕына Былырыын. Ол онно Роман Дараппыев туохтуу режиссердуур буллаа дии. Ким даҕаны? Доктор буллаа дии. Кини этэр Дьэ бу Ганя Менкеров главный герой Жанна Ксенофонтовалыын уонна бу кинилэр табаарыстара үс табаарыстылар бааллар диир. Өйөчүк, Проня, уонна мин. Уонна бэйэт образтаргытын толкуйдаан, хайдах буоларынан примерно маннык буолуон бэйэт кытаатын диир кутуйбута. Тонно мин ровно... Ол улахан кастиҥҥа тиийэн. Ол кастиҥҥа Рома туруорбут кастиҥҥа. Ну мин кадары толкуйдаабытым уонна биирдэ эти Джим Керри диэн бар дии. Джим Керри уонна эти вот злов диэн туор үс киһи үҥкүлүү дьарыгын көрөммүн. Чын курдук толкуйдаатым чон туора хин туор таҕыста быһыылаах зритель хөбүлээтэ курдук. Чэ, пити хааллын. Биирдэ буллаҕына баран истэхпинэ убайым Проня кэлэн хадар кугаакка биһигин араата десакалар буолуо. Наһаа долгуйума бэлэм. Ну, игитте уон месте. Били оҕо сааһым кыракый дьамарай биирдэ кэскиилин көрөммүн мечта курдук буолуох. Просто неосязаемый дииллэр да. Туох дииллэр да. Хатар көрөн баран долгуйан хааллым. На билги жас бак көрүмөр. Доҕоттор, Кыһыл сулуспут 75 сыллаах үбүлүөйэ ыган кэллэ. Онно иһибээстэн Эвен Эминевич сөбүлүүр үгэһинэн мунньах тэрийдэ. Тохтоон эрэ бу! Киһи дэгин дьүллээ дьабылаан истиҥ эрэ! Чумпуруҥ эрэ! Чумпуруҥ! Бу быраппа диэн анаан бу Дашка бардым. Бэргээн уһул. Мин окорочка сиэбэппинэ, мин салат уонна суши сиибинэ. Эһиэхэ детсад бөлөххө бу детсад бэйэтэр устубут булбакка саха фильм кыттыгас кииннэргит бааллар. Оннук барда үксэ булла. Санаһан ааһыкка маҥнайгы таптал эмиэ улахан фестивальга баран кыттан кэлбитэ. Ону тэҥэ саас. Дьикти саас. Дьикти саас. Бу көннүн биэнэ продюсердыыбыт. Сценарий сценарийын хуйсабыт. Дьикти саас тинити буллаана туох биһиги саха хуруйааччыларбыт классиктарбыт киинэлэрин экранизациялааһын диэн эмиэ биаҕыт бырайыак арыйбыккыт. Оччолорго. Второй режиссердуур онно. Ганя главный роль. Ажуковка. Атын оччолорго биһи начальниктыы дьиэбит кенер күннүн. Ити бу оны кинилер биде все-таки би мактана тиби кимиэхэ Степан Николаевич Сипсеп доллу бар ити все-таки биһини бу кинилер битин сүрдээҕин да биһини өйөөбүтэ оччолорго да оны тохтоно биле туох этэ аппарат эрэ чааһынан буолбакка үп үбүнэн эмиэ ити кэмҥэ биһиэхэ юбилей кэнниттэн ыарахаттар үөскүүрдүбүттэрэ. Та билин да ыарахан диэххэ да киинэ устарга ол инти көрөр курдук урут студия бөҕө баар онтон тоҕуһуллаллар диир түгэҥҥэ гонорардар улааталлар аудитория биһи эбээ боппут нэһилиэнньэбит сахалар ол оннукка уланы биһи киинэ бюджета ыстаҥалаан киирэн барар буолар ол кэмҥэ ити министерство культуры правительство көрөн программа көрөн онно Степан Николаевич биһитини ровно өйөөн ити бу киинэ би салгыы бара турбуттар ити программаң суоҕа бите боллар биһиги син балайдаана 2012 жыл кэннэ хандара хандар ыргата деп баалай лаппа ыргата да А так манайгы таптал диэн киинэ буллана режиссербут ким этэ? Степан Бурнашов. Ага. Бииргэ уллаппыт кини тэрилтэтин. Степан Бурнашов New Era диэн. New Era диэн тэрилтэни кытары. Вот, онно ол сүрүн оруолга хөдө однокурсникпут уонна кэргэним изонньообуттара. Вот, им баладда олохо үчүгэй баа киинэ таххыбыта. Дьиҥэ ремейк Ремейк, дьиҥинэн ремейк Палисада диэн ремейката курдук буолар, эрээри иһин бир сценарийын уларыттахпыт дьэ батта. Сценарийын иһин бир онон манан уларыппыппыт, хаддара бааныгылыы хоҕус буоларын курдук гына трансформациялаан биэрбиппит. Вот, уонна ти куһаҕан оһох баай үчүгэй баай хаддара киһини дууһатын таарыйар баа киинэ таххан кэлбититтэн. Швейцарскай фестивальга баран эмиэ туохха регионна киинэлэргэр бастаабыта Анна диэн статуэтка ылан көрбүт ол киинэ. Эмиэ ол Инэн режиссербут режиссербут да Степан Хаш арыллан кадырлабыт киинэ. Бенелли Винчи Блэк, инерционный механизм, мушката, высокая планка, бу ботуруонньугар аҕыс ботуруон. Сааҕын тутан көрөрө. Хайдаҕый? Да? Тугунан дьарыктанаҕыный? Отохсун артыаҕа базаҕа сылдьабын. Онто кэргэнин оҕолорун? Кэргэннээх уонна уол оҕолоох этим. Та-дам! Көрдүк? Куорат барыта бу турар дии. Катюша, а ты тут с кем? Да так, с другом. А кто друг? Ты манна куоракка көһөн кэлиэххин баҕарбаккын да? Манна кэлэммит тугу гынабын Гектар кинэҕитин санаһыаххайыҥ. То манна бу уолаттар күстээх үлэлэрэ. Көстөр. Хонуу. Маҥнайгы холонуулара режиссер өттүнэн, продюсер өттүнэн, дьэ. Тэр отта кэпсээҥ. Игорь. Ити дьыала маннык ата. Игорь бу киинэҕэ бастакыгын режиссер быһыытынан площадка үлэлээтиҥ. Онно булла мин хайым устаҕын да дьылта. А, те устум гынан биир условиялаахпын диибин. Мин артыыстарым главный ролларым барыта директор буолуохтаахтар диэбитим. Директордар, кыра доктор НАТО, директордары народный артыыстар уступ диэбитим. Ити киинэ буоллаҕына 4D киинэ 4D диэн туохта маннык эффект киин буотах оннуин кэтэһимэн. Просто түөрт директор уһуллубут киинэ ол Ити киинэбитин былырын хаҕалаабыт дьигинэн. Икки айын уһуллубут. Онно оллаҕына уһун киэҥ уһулаан уһун киэҥ уһулаан хаһан инник уһуннук устал икки биһиги Тоҕо диэтэр барда директордар. Директордар ити Директордары уһула хайдах эбит дьэ. Директордары уһулар уопсайынан ыарахан. Бу киинэ буллаҕына бу үһүс көлүөнэ ат буолар буллаа дии. Да. Үһүс көлүөнэ уолаттаргыт бэйэлэрэ оҥорбут, бэйэлэрэ бу продюсердаан, режиссердаан үлэлээбит. Онно оннук олох олох бүтүөр бүтүөр диэри. Биһи бараммыт артыыстаабыппыт. Үчүгэй баатык үөрэ көтө. Үчүгэй баайы бүтэнник. Гектар киинэҕэ конкретно продюсер быһыытынан үлэлээбит бу Бронялаах. Бронялаах Ганя үлэлээбиттэр. Онно осунан биһи бэйэбит командабытыгар туох бу. Хем бир бэбэбититтэн биле тугу хатырбытын хатаабаппытын идэбитин хаддара хем бир биле проблематын бартын үллэстэн туохтаан исиһэр киирэн хеп толейн боллаана биһи командабытыр бар олоттур принципе Билигин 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 любой киинэҕэ ылсыахтарын сөп режиссер быһыытынан чэ бары да буолбатах буолуо онтон продюсер быһыытынан ылсыахтарын сөп тоото хабыллаана ити артист продюсер бу ити биһи бары биир хаһага иһин Бар бигэ буккуллабы. Биһи атыырбытын тиэрдэбит кинилэр туорааҕыны биһиэхэ этэллэр. Сонун бэйэ-бэйэҕитин сатаан солбуйсар, бэйэ-бэйэҕитин Оннук итини итини тааргына. Холбуу билин площадкаҕа ханнык эрэ ити билин проекта бала диэтэ. Ити 15 күн экспедиция да гектар. Ити холгар биһи буннигар өркүнүн бэйэбит сылдьар деп булалах. Ну, от адая. Билин баны да ити юбилей киинэҕэ диэри. Эп онтон порядин тахсар. Баста басты тоха таптал эрчим ким таптал. Онтон баны бу оту ажытахын кем. Бии кенеке токудан көрүп топсанан ити хадда кара бээ бээ өркүн этен курдук бара өйдөһөн билигин биһиги любой проектка бу уолаттарбытыттан хас биир киһи тиийдэҕинэ ол проекка биир спокойно түүн утуйуохпун сөп. Хас биирдии эбиттэн холугар. А то оннугар баны били ысса хатаан ыһыллааһын иһин барар. Кини диэн команда үлэтэ буолар. Хайа кардың Тимур? Хадыр опасный батыһыталар. Эс, туох опасный келейна? Биманар башы мушны дыгдым. Здорово. Хайа бу кеммети? Кийикке сагалдың да? А, нәлетем, нәлетем. Бу товарым Тимур ден. Да мин таҥаһым хадыр не то убай быһылах ти. Канныырым ева харахтаах киһи орда. Эҕин тикситтэн балыктар истэриттэн булуоҕун сөп. Билигин быһыахха наада Тимур. Өтөлүү дьэркэмиэ билигин үөрэн тиэбит. Мин катера оттубун, эн эһээнэ көтөҕөн киллэрэҕин. Эспекай баппын бу эһээни. Госоход инспектор, второй референт Рафаэл Аялович Бенедиктов. Вообще фанаттары гынным. Ди. Бу Ганя буллаҕына саха кыланы кытта тэҥэ экспедиция диэн киинэн уһулуут быйыл. Онно эмиэ сүрүн режиссер буолла. Уонна дьэ били өссө монтажка киирсиэхтээх. Онно хүрдээх эмиэ интэриэһинэй киинэ тахаары тур. Киинэ устарбыт диэн туох этэ? Били бастаан би миниттэн устар дибит. Хобби булла. Театрга отпуска бердилер. Та хуотталах били ити босхо бу курдук. Ол уолдар ол күнгер уаты тохтаах хлопушкалаахтара булабыт. Ол жүкүт. Антан кэнники эдеңге үлэ буолаалла хаддаара. Онон били уонна бары бииргэ мустубаппыт эрэ. Уже биирдик өтө кинилер Билигин чээ таха көрсөрбүт түрдээх ахсааннаах. Бу уолаттар театрына холобура бу биир ыйга гастроллаан кэллилэр. Өркөн бэйэтин ол театрын туга били мюзикл да турар, концерттер да буолла. Дима булла саха фильм адда, киин аддаана. Иннигин аммыт олох бу Проха олоҥхо театры бар. Иннигин көрсө хатыгын да. Мин була баралары мунья хатымын көрсө хатымын хоох даже кимчин кэлбэт. Күн бүгүн буллаҕына детсад айар бөлөҕү салайар ким болуй? Степан Порядин. Болор. Саамай истинник хаамай били өйгүтөр хаалбыт киинлэргититтен этиң эрэ. Ата самый бастыган туран истинник тен кине болбакка хам истинник ханадакка Миша Борисов була биэхэ. Хам истинник ханы киһибитти. Бу детсад тен ат аакка биэхэ осынан фундамент бете болла. Олгарда оны хем билин махны бутер хам үтү ат маннагынан Миша Борисов чаныбыт биэхэ. Өрү ханыбыт. Так, салгы бар нехтак. Онтон киинэ өттүгэр хада би доктен араарар ырытар кыахпыт суох тугу хада хас бидди ити киинэ диэн биһи оҕолорбут була. Ону биһи мен аны бир дааны төрөппүт оҕотун борто оҕум үчүгэй кыра оҕумнааҕар диэн эппэттэр буолу диэн Хас бидди киинэ бэйэтэ үчүгэйдээх, хас бидди киинэ бэйэтэ тиэрдээх тиийбэттээх. Сыһалаах. Онон тугунан арахсан сөп буолар. Хорох киинэ чөпчүк бар таххар, хорох киинэ арыы устук оҕустук таххар. Чего, ты думаешь, ему нравишься, да? Да я он может турнуть его. Где мы на актуальный был? Витек бар! I love you, Гонконг есть! Қандыгаға наследство было баранебин 30 миллион. Оны мигинни барсағын да. Эн адвокаты буламын. Наследниктер икки булагыт. Ты хочешь стать миллионером? Амрат бастыгына. Иккис наследник эһи буолбатах. Тебе Да, жесткий, ай я бы. Брат, я хамыгын ирайын. Хайаҕа барар үбүт? Иккиэн эрэ. Кэлэн! Идем! Киден булду дэннэрэ. Ол турбут таҥнардылар. Сарсын финал. Кытыдыч чё? Ол кыһы уораҕыт. Оны мин сүүтэн киирэбин. Иһиним кырбаталаан иһэн, оны киһи хараҕар хата эрэ герой курдук буолаҕын. Хата эрэ. Төлөбүр в двойном размере. Аның хатаммат, что ли? Суох хатаммат. Пожалуйста. Бэргэһэбит. Оди сүөттэридде Жо хоппатырты бегеде оҕа дьалла Кеша! Кеша тиэ қоһап дайы. Тахаска түһүк қара. Хотокта бииккен эрдибит. Привет! Аны бу будет курдук бол. Үйдү чү бу. Якутский питбуль кулдог. Хантер. Эти кулдог. Если что, звук издавал. Ку-ку! Ку-ку! Да? Ити биһин түһдэ да? Он сыл аста. Хеп он сыл ден үрүн көмүс буллаҕа ди. Кыһыл көмүс күтер өссө өссө бирэм бар олгуман он хыл ден биле этеллэригэр дылы кырога болбатах, олгунамман улахан кэһэме болбатах, олгунамман уже өйө санаата бар, тотула киирбит Вот. буллаҕа ди. Ине питехун барам эти көрөөчүлэрбит номнуо ыйыталаһар буолан эрэллэр. Аты бу билин эрэ ыйпаттар, бу дьэ хаһан детсад хаҥа жанрга холонон көрүө дуу, атын киинэлэр устуо дуу диэн, ону атын наар Атын уровеньга тахтыа дуу Урут диэн. наар куотунар этибит, оттон били дьэ эдэрдэрбит, хаҥа уста сылдьабыт, комедия табыллар диэммит. Ону тэриннэриэхпитин баара, биһиги бу арааһа дьэ арыый өссө өспөтүйэн төспөтүйэн бараммыт, хин биир мэханаабар атын жанр киинэ баар буолуоҕа диэн олох эрэнэбин. Жанры бар буолбакка, уопсайынан киинэ таһыма буолла. Киинэ биһи хин бир улаатыахтаахпыт, кэнники кэнэҕэһин холобура булугар бренд оҥорон бараммыт хайда эрэ умнан ааһар сатаммат, инньэ гынан буоллаана кэнэҕэһин кэнэҕэсин бир бу уровеньбытын үрдэтэр туһугар үлэлиэхпит диэн Холобура, баҕар хахабыт эрэ иһириэр диэн буолбакка, ону таһынан тахар курдук гына хайдары токкуйданыахпыт дьэ. Оттон маннык ылан көрдөххүнэ Тэрилтэ буолбатах детсад диэн. Детсад диэн Айар бөлөх. Бу биһиги детсад. Айар бөлөх. Айар бөлөх. Айар бөлөх. Киһи чахан көрдүк көрүстүбүт детсад булду. Все, это детсад. Сеп. Оттон маннык Таабыт эмиэ детсад. Туманнык ылан көрдөххүнэ, дьиҥ-дьиҥэр аты күлүүрэ жанрга буолбакка, араас жанрга холоон көрдөххүт. Драма да уһулбуккут, историческай туохтаах тикиннэр устубуккут. Онтон жанргытын арааһа бири холонон көрөҥҥүт билигин иттен нигитер элбэх атынан ороргуп боло дии. Бу бириэмэ кыаллар диэн токуйбут баҕа санаа буолна булла. Ким эрэ истерин устуон баҕара, ким эрэ боевик устуон баҕара. Эдэр тоқ бар дедим. Бана көрөбүнэ. 10 сыл диэбики дерди. Этар ити кэскил бастыгы ити чаһатак карыгар хэп бастыгы классы киирбит оҕо хэп билин бастыгы устарна. Китинче хаттаға 11 класс болды уже. Бастыгы класс 11 класс. Быйыл бастыгы устула. Быйыл уже бастыгы курса. Ол да бу бичкан оҕо диэн маны билин көрөр ди, это көрөр хэп. Билин уже студент. Билин маны гектарга келер Ох, да маны көрбүтүм бу бастыгы киинин бастыгы класска киирбит оскуола киирбит ол. Бу да дилер. Кызык билеме бит, э? Hem биреме аспыт эбит. Hem биреме. Бәбизе кылгас пагы биттаганы хылай он сыл. Он сыл егер о хәтте кине хулбуккут. Олус улахан элбэх буллага диде. Онна туох бу он сыл егер то барыбыт та олохпутугар хин элбэх олар йылар бардылар дия канаады. Элбэх олар йылар бәбит жекер кембитер даганы да үлэбит та чахана. Эндегенен була холобура он сыл ыныраа түгэр детсад хайдах тэриллибитэ бу билиҥҥи детсад о оннук детсад курдук буолбатах хин бир. Хин бир биһиги бэбит хайдара хин бир олохпут олохпутунан тэн немит эки бар не. Эндегенен детсадпыт ис туруга ми олар. Ян хер ол хин ба миханных бар бу биһиги айбыт тэрилтэбит бары бирге үлэлии хамна жер идеябыт миханных бар эми улаатан сайдан кэллэ быһылаах кэмэ диһаныбыт. Он сылгытынан биллерин курдук оттон ис сүрэхпиттэн истинник эҕэрдэлиибин. Энигитер эсэлбэх саҥаттан саҥа киирени устаҥҥыт. Бу көрөөччүлэргитин үөрдэ турун диэн баҕарабын. Оннуттан саҥаттан саҥа киинэҕэ саҥа идея наада. Саҥа идеяҕа күүстээх түмсүүлээх команда. Бу команда төрүү бииргэ буолун, онно саҥаттан саҥа уолаттар өссө кэлэ турдуннар, онно детсад төрүү сайда турдун. Эйигин көрсүөхпэр диэримин Билбэтэх эбиппин бу тулалыр кэрэни Кыһар саһарҕаны ыйдаҥалах түүнү Таптал диэн ыраас иэйиини Кыһар саһарҕаны ыйдаҥалах түүнү Таптал диэн ыраас иэйиини Эн аккын мин сүүстэ хатылаан Долгуйа күүтэбин көрсүһэ түгэммин Угуйар сулуһум хагдарыйбат сибэкким Эн болуй олоҕум тухары Угуйар сулуһум хагдарыйбат сибэкким Эн болуй олоҕум тухары Эйигин көрсүөхпэр диэримин Билбэтэх эбиппин бу тулалыр кэрэни Уматар уохтаах абылыыр алыптаах Таптал диэн